Булукай, хетон бессала проект, ментус бем лохпор, он на научной педагогической улебер, бхатчисы ганнах, то дети хамин, тыганча того сюстюльдем бессала, ка гамайн хюльбе бит кюнюгар тэрэбит кихибин. Олок коту, булум улухугар, он на Котуглулинге федеральный университет, Котуго муктар, тылларын, культураларын, Уэлетер институтка, саха литературатын кафедратыгар, мен бейем научный педагогический идебинен, саха литературатын серике минағы периодын уэлетебен студионларга. Онын мен эти темаға элбэх докладтары орон, монография, учебное пособие, хуруян, бу проект, котон, билигин даганы кыттарга бөрүүнөн келбитим денети ханада. Бу саха литературатын ылан көрөр боллакка ага дойду херитин көмүскүргө сүлбө хуруячы кыттыбыта. Саасаадак тутан киндер ага дойдуларын көмүскө биттере. Олортон жөөгө аныстырап согото кыргыхы хонутугар өлбүтө. Оннагылар бары дойдуларга төннөн келбиттере. Мен ити жонтон икки хуруячыга болгомто бу нурометэ тоо дете хакиндерге киндер айымнылыргар буулуу кыйы суолтата олус дириңник бары түттен сырдатылдан көчтөр. Ити бастакы хуруячы Тимофей Егорович Сметанин аспыт сылга кетигенче 19 сылга бихе кене сүз сахын белете абиппит. Тимофей Сметанин бары хуга сүлбе хеттолору хүлбе хетте хыл олор бут кихе. Кене тыгынча 1919 сылла кахетенне хүлбе 5 күнүгөр төрөн баран тыгынча 1904 хетте хыллакка сүлбага сахын өссө толбакка хыжа натар жахайын түөт күнүгөр олохтан бар быта. Онон хуаттан көрдөкө хүлбага стилдер гынан баран кене толору хүлбага сахын толбатак кихе. Ол гынан баран жакене бу сәри тематын кайдакта курдук дериңнек бары түттен барсыттан аймыларыгар болан баран литература бара жанрыгар барытыгар поэзияга драматургияга прозага барытыгар кене көлдөр битебит кене сериттен кенен баран бары ого үсүрө кыл олор бута ол үс сылыхигер кене токтона халбе хайымнены суруян бихе хабайны хелестивенне халлар быт улок чагылкай суруячы болар. Мен кинени эти нуча классической литература тыгар Лермонтова ханатар, саха Лермонтова ден аттык бун барабын. Тоже таха киндер кыржык даганы саастарынан даганы он эти бары жанр бартын бахалабыттарынан, таланнарынан Оропына хайдары сөп түбі хәлдер, жүрелі хәлдер. Тимофей Сметанин оттон дейл Лермонтовтан ұраты тәдейін, кені маңнал ұқаққа әрігер, ұра қыран әлекке төрәбет кейі болдағы дей. А Лермонтовы бейі білебет кені дворян, бай дворянство, обсастыва төрәбет европейскай қолы бұра сайдыыны өрі ғалбыт кейі. Ол ғынан баран кенілер еті айар үлелерін ылан көрдөкко кенилер модун таланнара айымныларын ис күүхэ итин элестибелере баая ити барыта кенилери хайдахара чугахатар бээбээлергер. Тимофей Сметанин айар үлете өр кемге нучалы тыл бастан матак болан бу саха сирин саха литературатын агачытын эгететтен таксыбатага ону жети итагахи итибетин эми улуун жону тууратаннар бу сүз сахын белетирге кени нучалы тылынан айымнылара таксыбыт этеме бир улахан ситихи болар бихека саха литературатыгар бихиги жоммут кыржык таганы же кең айгага таксын билигин биллен кең агачы
бихребрин лыден. Мен ханыбын, кенете Курской дугаға сәрелес бүккейі болан, күхін бихеха, күхөрі күхін. Эмете Москваттан улахан суруячылар, байыны суруячылар кәлігі бұттара. Сергей Михеенков ден. Ол кейі «Жизнь замечательных людей» ден серияға. Именно де бұ Курской дуга кіргіхітін суруяр болан. Буманны бихеха материал хомуя кәлбітеді. Онна кенен аха ити ол кемге робына бу Тимофей Сметанин сүйсағын толар тәрәхінлергер хыджан, библиотекаға ене мейлбәқ материалы хомуян. Бу кенегетігер баға Тимофей Сметанин еме қайдығыры ойуланы дейханы бін. Тимофей Сметанин онна ити білігін мен кәпсіркейім Степан Иванович Тимофеев, әме бойын хұруячы. Кейінлер даша аттарынан қайдағары жөрелі құрдықтар білдістірі Тимофейден аттақ, екес бола Тимофеевден Распаниялақ. Онтан Тимофей Сметанин деп бүппі құрдық бары қоға хүлбе әтті толыр ұхыл олар бұп болағына. Степан Иванович Тимофеев наға ұнық олық тоғын сағығар дылы олар бұт кейі. Кені түхінші тоғыз үй сүрбе бір қыллаққа тоқсуңе әтті күнігер, етір ғоспы ден бәлет еркін мүтігер, маңа қаңала сұлуғын бастықы мауырық нәхелегер түрі біте. Кені сүрдәғ жекті биографиялақ, бүтейдәғ ғосколатын бүтерен баран, кені культурна хырдатар училищені отуттығы сұллаққа бүтер біте. Ол жыл Ленинградтан Островская атынан театральный училищеға, бұл национальный студияға оғылыру таланнақ оғылыру артист өрағар қопуя кәлбет приемный комиссия кәлбетігер. Кені онны тиен әме экзаменлары тұтуған тұттаран, хетихиляқтық тұттаран культурны ғырдатар. Училище библиотечне халатын бүтер біткіхе, ити театральный институтка кейір біте. Онын жауты текке оға болан кенілер Ленинград қораққа бір аяннан бәйті музей құрдық, кере қораққа жекенілер өрені бар бұттыра. Степан Тимофеев түрден ғыллаққа онығы сағын толпып болан, кенені онына кене бірге өрінер оғыларын бес кейіне армияға ұраллар. Себеске армияға кәкетегір сұлғыспаға. Негінен кейіне түрдің бір ғылаққа әрі қаланы тұғыр ұжы құлғыспалы ғынжар кейі. Оның кейіне де Карелске қомоға әрілігер. Оның сәрі қаланы ғыттан бүтірділі кейіне ағадай дұтын көміскөреті ұғырігі күтті бұт кейі. Оның кені ағыланы ағыттан бүтір дұлы әрігі ғыджі бұт. Оның түрдің алты ғыллаққа дөйді тұғаттөнден кәлбіт. Иті бейл әме бәйтін биография тұғыр қаталанмат итіндік бәле олықты түгенне ақ кейі. Кәлем баран кені кенеге издательство тұғыр үлелі келбіте бастан корректорынан, онтын редакторынан. Оның жеті олық еті издательствоға кені сағырырдылы, пенсияға баран олық бүтірдылы төтін үлілі әбіт кейі. Кені айыр үлетін ұлан көрір болдыққа, отын бастықынан бекі кеніне пағыт ден ғыналы бұт. Кені пағызия тұғар әме Тимофей Сметаниңі құрдық сақаллатын тұңна қобраға үйуладар. Онна бұ екке кейі бәйбейлерін хитәрсен берер өріттері кенелер бұ қақаллатын, бұ бәйлерін дойдуларын, әбескей сөйуғыры көңілін көміске әбір жон құрдық болбаққа кенелері Европаны фашистской талабыр жаттаттан, нацизмтан көміске әбір жон құрдық. Наха кеңіне күлдірілер.
Тогда хотя бы боюн халлатер батрейста, хотя я хелила стахтереди. Тох парите Европа дой доларан баратанахан. Вот он бо фурьячилар, а я люблю дарегер серии хагаланыгаттан бүтөр дылы барата. Көштер, онна бо саха халлата, бо хериге, бо кыйы боларын тухугар келдер биткалаты олочу барата. Арыллар денет яханады. Степан Тимофеев айымныларыгар сәрі бары түгеннері арыллалар. Сәрі олығы. Ите қолыбыран ұтшылы тәрболлаққа кені құхонның қайдақыры бытавые зарисовки ден әтеққа сөп. Жа бұ саллаттар күннәғі түбіктері кіргі қону тәрі болбатақ денетін мінетәбін. Қолыбыра почта кәліте бұ воинская частка, бұжаннор қайдақ күні бұға аңарда сол кіргіхері болбаққа кіргіхі кәнеттен хыньяналлара, ите халлатыр бейбейдергір сұхыаннара, ите барыта хүлде ахергяқтек толырутық ойуланар. Онын Степан Тимофеев, ите ұлу көйі боларын тұхуғар біхігі халлаттар бұд, сақа халлата, патриот, интернационалист кейі қайда құрды құрсынның сәрейлес бітін, атономуқтарттан кене тоқтан да қалсы баққа атономуқтар күтті бірге сәрейлес бітін үрді үшігейдік бәйтін айымныларғар көрдір бітті. Оның өсі бір түгені мен бәлетебін Степан Тимофеев айыртым үлетігер кені олыс үшігей тұл басшы деді. Оның кене сәрей тұхынан нұтшы олақан фуруячыларын, айымныларын, қолыбырайте Константин Симанов «Живые и мертвые» трилогиятын сақалы саңарпыт оның құлаққан бияқа ұлаққан тұлбас теориятығыр, историятығыр қылады келдер біткегі болар. Оның түміктен әттақаттан бұ біхеге бойын фуруячылар бұд Степан Тимофеев, Тимофей Сметанин, олыс бұл қақа литературатын қайдыдығыр. Емені әрі тематын әрі болбаққа әрі дәкәнеттен кенелері де бігеген ұропыт қайдақ ұрыс қалламыт қораттары дәребініне чөлгір түхәрбеден әйеләқ кәмге қайдақ үлі ләбеден оны барытын наға чүгейді көддөрбіт. Ұлаққан хұруячылар болалар.